famunde chiminji green peas ngo reside ya town Narok town akuno esto ya nere koro kwa Achina Onion Bank mostly in specified onion junerongo nerongo produce ngo supply nyingi ngo supply ende sana town chi hotel chi school chi function kuna chi amatanga chi nyangi any function ngo saprande kwere no kwende anere mbate stagwe building ekoro ku Mayan Plaza no kwa soka tukoro Narok town inchira gocha Bomet no gotoka gawo abagusii bonse pe bali mo go travel ko Nairobi gocha gusiekera mwikire Narok gawo mwarigereria edukeri kirenga Achina wetindwa bagusieta bate Achina baroro bagote ba China gotegemia no mwalimu go nasali actually biamona sana sogo ikase studio yaito asogo tumanya amange kone nto chuko kwanera amange wetera obonchireria bwago kone mwanchi muri entete kukumanyinga aliga ndete kokolekana sector yobonchireria na gotetinga ekera monchireria kuba asense mo ibintu biriyo kugora biri gutara sichiro yago kugora ekera monchireria gochikoba nabongo kumanya ningi kigendete kokolekana Hanena monekero kurigereria asense ya Kenya bona millers bali bakorosia obosi bali bagosi obosi batonele obosi bwabo pembe jogo ebintu binebyo igo obosi ligoriri obosi ndichigonchereria matukabuga ngoiga ekarotoro chenga serikali terapake guakanera subsidy igo abantu bali tokugora obosi korueduka na ndimoro chenga bono igana ndi bitumaro actually byakeire ebitumana ndi ligori ndigenderete gukina kero kurigereria United Grain Millers Association wetera omonyakero gobo Ken Nyaga nigabete gakwenekinga serikali tiranyara koba subsidy asenge ncho abangi nigo babere bagosiko boncherili bwabo ikegera mbabwati besa chisaine nabo igo kugora ebituma igo abangi nigo basikire naende bali barororo nigo bokoreri buri asekerengo gensi mono aniga gochamaga National Assembly kuanga wakana alideni ya lengoro ya 2.9 billion abo ase bali bagosi obosi babete bagotumika chibesi abasensemo ye subsidy ilikoenekinga gogendera bale korusia obosi kegima igona yagendete gokolekana sensemo yobosi bali twanchi tobo kuma abona menta abantu n'abantu ba western bache balere sana na into abagusia kibagote anga tokoli mochero rala actually lazimo omatobo kuma biamana sana iga inaragendete gokolekana sector yobosi expect many changes expect irigoriri cheritire igoro asinge nchunga government tranyara kwabage kwena na subsidy kodende to chaso ensemo yago Brian monchi muri Brian obereka gotatebinga ngokorale obonjeri ase Kenya muri bagoteba agripreneur ogo combine kwenda kwenda kwalema ebintu biriyo kolema kwa rusiko rumogondo kwabagoko biyoni gase ensemo yaye obereka gokora a brief introduction asabaga kwenekinga niga agokorera obonjeri bwa ya sense merigo sase county ya Narok asa kolema ebitungu ebiasi ebinte binge korumogondo onyara ko bagakoni gonte tetende masali atotebi ase nchira yobwagare angaya chakire to bonchiri yobwaye ngikiageta gachore county ya Narok ngiatigire torogongoro wa Gusii andi ndume torogongoro wa Gusii noroto busana agachore county ya Narok andi ningiachore tengia tariko smikere bituma timete sibitumango smikali ngiatari smikera chingende ameventure in ebiasi nabo ige bitungo nebinto binde igonto chigosanganera mange elinda toerera senchira yobwagale abono Brian atocha sole ngai wachakirete inchagete late 2019 ya corona swete nenge actually nenge second year in campus so mete Masai Mara University so chi class mostly chi classmates chi anenchire chi ngange isato iga wengava Masai tahadi to anchite kore masana so ika happen toka tarana kuye farm paka like ngago kikusana like kuentenero asinaro ra ruko kwa korregento sana kwa kwenda sikite kwa korregento igi okoru
aje yo go kwancha kwa na kwa ganyo chake. Watamani nayo kole. Ikaanza tu hivyo. Ngachaka iko nara save tio pesa porque iko. Ngachakire half an acre. But that time na vegete viasi. Bikange produce ngia sana. Nkago kigo nkara ai. Egente kenekia. Kurwa kubono ngakore kwende. Ngachaka kore kwende iko chi consultation kenke nebe na abantu aba bairire meri nini ikagendera. Bono igo basically wachagete 2019 ekera kwa linge campus. 2019 ya kana inge campus ilikuwa enge first semester. First year. Karende first year second semester. Nari nchagete. Asani bago atatebe abwase H classmate chagwase barabuna bali kurukurwa sensemeyu. Na bakurukuru sensemeyu mostly ange babere kwanza babere bari kurwe saidi ya Maunarok. Na huwa saa yuara tobusana banga Gusii by the way. Kure throughout like ara sagia sana se farming. And aria mare monaro na manga alafu kwa bit cheaper. Like ne kwende nere favor base aso go farma na ba mostly chi startups ni. Bono gachakere biasi ngo bete ko go save keigo ogakora research yago ngyo tasimikete gente kinga gateba tigora temere biasi. Egente ngawe erabe shida like mostly kerote to go venture into any business. Negwento nyo kare kwerent first or research kwanza like awasonyo omonto rako guide like what experience sana ase anything ote to go venture. Bona ase side yane chibeste chane ngo farm chenge so nchibwate chi experience ni like na bago te biyo farming kakigete market na bera chiko beste irigete ju farming ko bere nkora sana na bego disappoint ya na bego ko ira ICU na bego ko ira ICU pia nyo irane zero so nita kiro onyora abantu mostly as a startup onyora monto geto what experience like over angenere mostly keroto tebto amangana u apply buno buoyo kwa market nini time mangana timing bado bado timing ngere very important as a farming na boko na raba ko na bono nche ena chorete biasi ju nkwa mabire sana saidie yu okay kere kwende nkwa mera lakini biasi nkwa mabire mono nande market ya ko nyora ere raisi sana ju mostly chi broker chi go chera go cha mugondo like bago cha mpaka mugondo bareta abantu beyira ai kwegwe besa yu kero kurigereria ekero montago so andonsi wesekero gochake oboncherya bonde bwensi sense moyago nakiyabete ekero kwanyate pengine no ene ligori ngwa mate gosengwa kwate research yage isaino kamanya no ebiasi eguni ebikoruiga lazima okore lazima ondre plan strategic plan eye ko ba appealing on paper kina bogwa ke sabu yote biasi egudi eguni bire sineto tebe chiri busa to average oga ke sabu ya wa kwota kara kwana chigundi 40 gago like as on paper it is so appealing and you go like ni ground ye binto bingo chibire bya ba different lakini echiro bona mostly ego depend ne chiro juna bogo oko ekwerende time ya yonsi like ponye kerege ntobe ko boyo nini lakini market ego disappoint bona ni like to type noko era bito ko gamble ju tori guaranteed like kokuruse produce ya kwe farm nkonyorore immediate nkonyorore kwerende okay nkonyorore nini immediately and it consistent nariora nyore kwerenda matokeo pia ju mbaro bago farm bono bune pa farm re season ya yamo yaba disappoint
kwanyora tira irani return buna badroid kwanyora otigire but neta ete kwerende neta ete obo consistency like no nego ake chenga disney kwanyora kora boke iko nande kwa kare kwerende nkonyorore abarimi abangi bagotebe e season neroro totebe kere mbura ya tule mbaroro bagotangana nande mbaroro bakonyoru okonyara bonekero ko ende market okonyara amagori yago difa na boli utanganite aranyore nga wosibali batanganite riri bako ende market abanyore nga ligori rire favorable oyonyore tu onyore nga ligori naendekera guchikwenda onyore nga nero koni zaidi nakia e station ye kwanya kwenyora ime okay inere kuruku like timing ebiye ngwa penere to farmer ine challenge lakini ngaite ya ngapenete ona ilikuwa last 2021 late 2021 last year 2021 ago mutenyo kiando ikomi ebintu byasarigete sana especially ase byasi konya byari gosoka mpaka 900 800 eguni ne ine elo sigete totebo muntu family more than 5 acres era kuire nyagitari stress era gwake kiondoko yeah so mostly ngokane agono abantu abagochi babwate experience bagoswere kerora nabo like moko share nini alafu chisako chi group nchiro cha farming na chira chingokonya chire sana like tutebe chi kuna che group neronde kurwe side anaro kagumau bago farm bono bago farm kiregento like mbarobe pengano mbarobe CBC mbarobe carrots nini like to format a WhatsApp group to konya ni birengereru to the band around yena kimuroche bias to la sima kaboni kuno mutienyo yo ono mutienyo gatatu ba mutienyo stagu gawa gatano nkikera ape na ke market irabe okonya rawa mostly karode na abantu bare experienced nkonye gore mapema ekero kurigereria bono ayo gwachakirite afaneka wateba afaneka au gachaka bono kwari kone likuru mugondo no gwate chi customer okubone likuru mugondo ya ari akiasende bade place ngo matere sana pambuna agaiga Gusii simeke bya straight nene wekeyemo abira gwake iskopi juwe market ere shida bona ari umete chi broker nesi nyinge chire ju abantu nabange bago famu ikwerendeyo bago famu tuteba ono kuni byas abange bono konyora kero tutebe kwende product yago yabeire ready for harvest okorigi mostly mbaro bago chambaka mugondo bago tebi kwende rindo china yabeire nkongone riore ya kusikwari mwache mwa gamba egunina ki ebroke yarabona yakore kwende yareta abantu ba chimbwa babeka chiguni lakini bako beka chiguni at your cost bona yago chiko kwa pesa yago onacha bona konyora market teri shida konyora market teri shida boneri price ya market nere shida at that time ekero kurigereria bono ayengwa bwata abantu bakoneri Kurumogondo, you have been farming. Angi kiagertana ndo kaimuki kitambukiro kateba bono tigangiche intwale bone e shop ya nenyene na oni vinte viansi. Nakibako nyeruka diversification. Like go diversify business. Ngochere ya konyake. Yeah, like mostly bono mete toti kovera mugondo rioka. Na tete kento ke kombeka a bit busy keronda ni mugondo jumogondo bono kwanda totebe nabo kwanda once a week ose totebe keroko once a week ose 2 days ora vere pia atafamu pone ikaje kambere shida ke bono konyara kwenda mugondo ndimo chinse chinde chionsi nde nyomba kobera bit boring ya bon nkarigere kwende nkikeragere nkore kwende mba bit busy tutaranyora rende binte bitwa somese
Ibire bikora sana. Ya nkanyora idea gacha tu. Kateba ndachaka supply lakini kwerende viasi bie hoteli. At first nachakete viasi. Ndachaka kore kwerende hoteli. Tinko kare kwerende. Tekombe ka bit busy alafu nanyora nigende. Yeah, so ngachaka iko nachakete na farm na riko ruseri tumugondo. Na riko ko feche kwende ko mugondo. Na reta nyomba. Kwa na supply ko nyomba bana. Yeah. Ika like market ika overwhelm. Like abantu bateta abange bona ya ikatakera. Demand ikaba igoro. Ikatakera nyora segete igangene highway. Angene agata town. Angene town na sinda tumeno ene pikipiki yacha. Wangu ya feche kwende ya deliver. Ya pona kunaona kwete kwende ngacha kwenda iko ngachanga introduce ebitungo. Pone ebitungo ebina bya kwariri bya sana. Yeah. Bietani rwone bya. Bietani na bya kwariri bya sana. Yeah, mostly ngo supply ndi school, e campus, e Masai Mara. Ngo irande chikwerende chi hotel. Chi hotel yange chionsi. Ya ebintu bichita any asante mpaka chi abantu mbari bago kore kwende bado ngo deliver ndase chi homes. Yeah. Mbiyamona sana so gusangana into mbiyamona sana mwanchu muri wetaseni kia Ndizi TV ni gotendete gusanganere Brian Achina oyo gokora oboncherere bwa farm produce buna abereka gotwerera sacha kirite ase ensemeli ya naro kuna gokorera oboncherere bwa yakurwa gachakite goika bono iga asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwetira Ndizi TV News Digital na bega sensemeli ya YouTube na bagotonyara gwetira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara gwetira www.ndizitv.or.ke boigo na bagotoma ujumbe agenke gwetira sinambiri gabase screen yago tumanyenga yokubwatia umurubiri na boigo nyokubwati boliri ndelyo nsigo cha Brian na bokumuboli chingaki agendete gotosemia anene mono ase oboncherya bwaye abono Brian ukabako go venture in ase biasi kerokende na ndingi kya tugateba ngabono tigwe mukiye gitambuke na ndo chake gosimike ebintu binde una nago tebi diversification inkobere like rogo diversify business ngo chere ya baraisi yake nane kere konyore los kwa gwera bibinde kwa gwera ngake binde bya koimuki bondo tebe kerota tebe ebyasi eri gori yagete ridegari kwanyora nane kwerende ngo koimukire chikarati ngo koimukichire kwanyora nane chiminji ngo koimukichire ebintu bine like nkobera bita nkobere buya keroko ogo venture in various business. Okay, mbuya go specify like mbuya go specialize ne kwerenda ya mara kini ko diversify ne ebinde bike like na bitaba meja lakini birororo kando na bikera mangana abire ube byagwa kai kwerende uche yaba byake ekero koligereria ase county ya Naroko nayo go supply akero kende a price na kiego chiaba mubate standardization of prices a price toko ndani market price toko ndani market toko ne trend market lakini nchabono ngo nienda bit lower kubwe market kubwe chiro echiro bono echiro ariye koro kumudurwa kubwa mudurwa bono ju abangwana abe chiro kana ne chichibroka ne chinge chireka tigai farm nero alafu broker nero bone gochia ya ye kwerende acha kone dio monto we chiro monto yunkori yare kende lazima arusimbore chiaye para kwerende abantu abako safirisha nkuri barechi yabo transporters no yobuye market oyo kwani market nere ngo chari nere nkori yarechi yaye kono kwanya ore a product ge goike market tigo rilege sara okay ngachane plan kono chen kwanda na associate kwerende korwe farm direct toja ku broker teyo inche ne transportation kono chibese broker
eche broker bono na begete omugoria nyorere nere kende like bono kwende ane a product yane era a bit cheaper okay nkonyorande kende lakini timbe geti goririria market era a bit cheaper bono akonyara chi customer chi nyingi ekero kurigereria a competition ina kira se asokone libono ase ugorite a shop yabo akero kende mbarororo na barobo baigorite the same business asori the same business nchiro lakini chirarake e base ndabone omtaande echi kwende timbu ati competition but nerororo within town competition ere very tight ande you a year we ya nko prefer ndase ase nko nyore competition ye challenge quality competition metas na rora ende para tiro monto dane bikwere ende bigundete ateba bono tigatoire go jua kuna nini hakuna otherwise lakini karora ase competition yere tight competition alafu ibintu bire quality bire bisafi nko genderore bwangu akero kurigereria Ense moya nayo go supply go cha say university go cha college go cha school na boy go chi hotel akero kurigereria product yageri go produce enkyora kwanire in terms of quality in terms of your relationship kwenda agali say go supply mostly ngo rusinde produce ya ne farm ibiti ngo farm na ande ngo chinta na gora ya equality ero ne lazima ebe kwerende ebe bono kuna be chiot eri ba gotaka ebintu ibinene biko ba raisi ko pil ko nini ko rosi equality ba ngochire abe challenge kuna kero ko gora kurusi ko bontari ayo ko kare kwen jwa na boko grade ri omanyeke ekengo chigo nini asegete nini kero go source ko re farm enda bonta tebe kwa be kire oda kurumogondo direct na bera ikonyo re kwerendere equality ere nsake ya ngapenire severally ode muzigo kurumogondo wika kwanya ware seziere umeta mostly abantu ngo neri ba gutaka chisezi chinane kwanya ware kwerendere medium osere nkepi yabe challenge yarete conflict between ne customer but mostly ekwende ane nkobere nsafi equality nkobere most times nkobere nsafi so like equality nkobere ngia kono konyora a mistake ne happen once client nabako understand akotaba nabako mwe say understand bontago kwara kwenda mochanga toko ba manene mtanaro tete komanyanga ngakikwali go balance bona Ense moya mugondo ekera wachagite ukiwa campus nakikwali go balance Ense moya masomo na mugondo na business ai raisi sana kego balance teng die timoto mostly chi class na re okora on Wednesday Thursday on a Thursday Friday Saturday Sunday yonsi you are free orisco owa komrando nini one amatuka ayo atatu amatuka mange sana sogo farm tutabobate kwerende yawo obwate capital tutebumet kerogo cha kangwa nkobe kore capital mbake ya nini labor nini kerogo bwate ibintu byonsi uko balance te kwa shida na kwerende uko supply ni mostly ni simi ba gutumia okwanda like bagwa katwe simba kwa tabi ikwe onye ne getungu kierire inaki tote getungu boni ga watu na nimpatu mungu na kwe pipi like ere ni mwakira simi de kende on sineba sambiri yabutuko amete chi like na mokato orientation wa amete kere place ngo deliver wani muriki de kende yonsi mumo sigo na bago iki like shida teko bo tinyore ti shida go balance it's the approach uko beka go balance experience ekero kurigereria Ense moya mugondo ngo chituka liki chi experts abago ko baseme na kyobonete gukora at first na bagere tenka chaka like este nero muranya oro muntu yira sigete
akoerese story nini utamani ya nimbwate chikwerende kadhaa bangwana mbare bajiete bachagete kare babwate chieka kadhaa bago farm like barabubono like inere gasi yabo inere office yabo nandi mbia ko batwara ngochere yako epeshe chilo sigete chira unnecessary chiro si chirinchi mistake chiro ora epuke monte geto patebi kokobeke gente ke around ye na borai koraiga kwa nyoranga kwa kore kwende nimbwate kada abantu mbaroro bako amininga Kerubo chake anything Kerubo chaka no bonchorire no na sensemo ya mugondo it's all about profits aya sensemo ya woni mete kwara nyorire elos abia bonchorire bonde bonse oikora nyora no ene elos nkiora semi abantu nabo mete Kerubo chake biashara ko chake biashara konyore pesa igo the first nini ne pesa yero nere aim of any business no korosie profit ya lakini ngo different na abantu bado abantu mbari bagotaka solve a problem bagotaka ko make abantu tutebene na area abo yani bapunguze babokarobo gimabo beraisi yake ya nandi mbaro ba out of passion like yao karatu out of passion kwa nyoro make rie pesa ya bono kunanchi okay inatete ko rasie pesa lakini natete ko solve a bit kwerende ya ebintu byenge kwenda igora necessary yani okonyoro umuzigo mugondore chibasikete insebobe o ikaga gechiro koneriwe gebanda kwarigiriri gwate bankieke ya bono eka inja changirete ikarete idea yogo famu kwende ku mugondo direct bila broker nini like ayoko rigio muntu ko beka bante famu ba ko rigerie kwerende onye ne chibitungo tete kwenda kwa source kurwe farmer direct na kurwa kwerende ko ba bit cheaper ko korete market okay utake na bako kore kwe TV ubwansu bw'umugusi